Pamiarsa, panyiuan baga krama ngrauhin puncak upacara palebon ibun Wali Kota Denpasar, Jero Samiarsa, ring setra adat Peninjoan, Jero Samiarsa seda antuk yusa 90 warsa, nilarin sia diri oka. Panyiuan krama daweg galah semeng sampun ngrauhin tur ngosekin upacara palebon Jero Samiarsa, ibun Wali Kota Denpasar, Banjar Saba, Kelurahan Penatih. Nepet ring galah 12 lebih 5 tengai, iring-iringan upacara palebon Jero Samiarsa mamargi nuju setra Desa Adat Peninjoan antuk doh kirang langkung akilometer. Selantang margi nuju setra, tetabuhan beleganjur, angklung miwah gender, ngiringang lembu miwah bade genah layon Jero Samiarsa sane kausung panyatosan diri krama. Wali Kota Denpasar I Gusti Ngurah Jaya Negara kapanggih ngadeg ring samping bade ngiringang palebon ibun Jero Samiarsa nuju setra Desa Adat Peninjoan. Jero Samiarsa, ibun Wali Kota Denpasar puniki salami maurip, kaloktah pinaka anak istri sane kukuh ring sajeroning ngrawat okan-okan dane, risampun katilarin olih rabin dane, duk 1986. Sang palatra salami maurip aktif dados rati banten. Jero Samiarsa seda antuk yusa 90 warsa. Sang palatra marabian sareng I Gusti Ngurah Gede Suteja, raris ngembasang sia diri oka. Saking sia diri inucap, tigang diri nglimbak ring baga politik. I Gusti Ngurah Jaya Negara dados Wali Kota Denpasar, I Gusti Ayu Bintang Darmawati dados Menteri PPA periode 2019 kantos 2024, miwah I Gusti Ngurah Gede Mahendra Jaya dados anggota DPRD Provinsi Bali. Yana, Bali TV.